Itu saya hari ini kita mau unboxing mainan Ritra. Oke, ini kita buka dulu. Dan satu lagi kita mau unboxing. Aduh, ini maaf ya. Lalu musik. Kalian bisa lihat. Maaf ya, ini robek. Tapi bisa dilihat ini masih baru. Ya, kita buka. Ya, kita buka ya. Guys, tuh. Ini karena papanya tadi robek karena udah pada nggak sadar. Kita buka kira-kira warna apa ya? Dapat Baba atau dapat siapa ya? Mama udah buka. Oh iya, ini dilihat ini. Hanya ini ada eskavator. Wow, bagus banget. Kita dapat apa ya? 1, 2, 3, bah! Bubunya nih. Oh iya, nih kita liatin. Ini bubunya guys. Tuh. Iya. Oh iya, nah ini kita dapat oleng. Nih olengnya kita susun ya. Ini ada eskavator. Ini ada mobil keren. Mobil keren. Hah? Ada yang mulai labubu? Ini labubunya. Kita dapat labubu warna pink. Bagus ya. Ini kita ada mobil Molan. Oke. Yang kedua kita membuka apa lagi nih, A? Kereta api. Oke, ini kita singkirin dulu. Ayo kita ambil. Ini tadi untuk kalung Nenek. kita Jodoh, kalung jodoh. pancingan ya. Di bawah di bawah sama ini. Ini lagunya bisa gerak ya guys, kepalanya bisa muter. Ini Wow. ada mobil ini. Nah, kita susun dulu ya. Kita susun dulu. Kita mau buka kereta api. Nah, kita buka yang kereta api ya sini. Nih kereta api guys. Kita gunakan kereta api. Yuk kita unboxing. Sini. Oh iya. Ini dan Ade mau buka tongkat peri. Nggak bisa lihat. Nih kita buka. Apa sih? Ayo kita lah. Yuk kita buka ya. Ini baru datang guys paketnya. Baru datang, baru banget. Kita buka. Kita buka. Sekarang kita mau susun. Dapat apa aja ya guys ini? Sini. Kita dapat rel. Hai. Ini kereta apinya guys. Ini kereta apinya. Ini gerbongnya. Sama gerbong api. Nanti dulu Asam. Ini kereta apinya. Ini pasang. Gerbongnya. Ini gerbongnya. Nanti belum masukin dulu, belum masukin dulu. Belum, ini HP-nya Ron.
kereta apinya guys. Maaf ya, tadi videonya agak terganggu. Ini kereta api cepat. Sini kan. Ini namanya kereta api apa? Kereta api Express. Ada apa aja di dalam kotak ini? Kak? Ada apa aja di dalam kotak api ini? Di dalam kotaknya ada kereta api Express. Ada 1, 2. Terus ada apa lagi ya? ada ini nih tonton. Ini ada untuk relnya di bawah rel. Ini ada lampu. Ini lampu nih ada stikernya. Terus ada pohon-pohonnya juga guys. Kira-kira dapat apa ya? Ini kita dulu ya. Yuk kita susun ini. Halo guys. Sini apa? Sampai jumpa. Sini mana? Ini mah kereta apinya mah. Tonton lagi mah kereta apinya mah. Buat kereta apinya ada. Kita susun. Iya. Ada yang unboxing tongkat nih, tongkatnya guys. Ini nih. Ih. Udah guys. Mas, awas bentar. Sini awas. Ambilin kayak gini ya. Guys, Ade udah unboxing. Apa Dek? Tadi ini sini. Putih. Nih, Ade tadi udah unboxing apa ya? No. Tongkat peri. Tongkat peri. Ya. Nanti kita susun yang ini dulu. Ini patahnya mah. Patahnya mah. Sini, sini. Nih, ada pasang pohon-pohon di sini. Ya di sini. Pohonnya di mana ya? Bentar, bentar. Ini pohonnya. Iya di sini. Begini. Nanti di sebelah sana. Ayo, Ini guys. ini kita susun. Wah, patah. Benerin guys. Mana ya? Nanti nih kita pasang itunya dulu nih. Nih di sini Dek. Nih sayang. Ini. Tuh. Nah, iya kita pasang lampu. Ini pasang lampu deh. Sobat guys, sobat. Ada. Ada berapa ya semua? Oh, orang 1, 2, 3, 4, 5, 7. Masangnya di sini, jangan di tengah-tengah. Ini satu lagi. Satu lagi udah lewat mana ini? Saya ambil. Enggak, cari relnya dulu. Tadi juga nggak ada enggak? Sana.
Yuk kita pasang. Udah. Kita pasang. Sorry ya, guys. Pasang lampu-lampu dulu. Bukan. Ade pasang ini nih. Ade pasang ininya nih. Pohon-pohonnya nih. Apa pasang pohon-pohonnya? Pasang lampu. Ade pasang pohon-pohon. Pasang lampunya. Mana Ini lampu-lampu. ambil semuanya. Ya. Pohonnya Sasuke. Baik. Oh. Bisa, ini salah, ini lampu. Ini pasang Ini Nino. Ada kebalik nih. Ini lampunya. Geseran dulu. Kita pasang dulu. Nah, Apa? Ibu. sini, ada pasangnya di sini. Ini ada pasang-pasangin dulu di wadah-wadah ini. Nanti baru kita taruh di wadahnya. Nih. Mama, ada ini. Oh ini. Ini apa ya? Ini Bukan. Apa itu? Kamu yang hijau-hijau kayak gini. Nih pasang. Nah, ini hijau nih banyak nih. Itu kan salah, Ma. Salah itu. Ini bukan apa. Udah. Wah. Kita pasang ini dulu nih. Tuni, pengaitnya. Kita pasang pengait dulu. Kita pantang. Nunya. Di sini, kan itu kan di situ. Nunya. Lagi. Ini belum nih, Ini belum. Pasang ininya. Jadi pilih lagi ada kamu langsung punya kamu nih. Tuh. Mana Nino? Oh ini nino-ninonya belum dipasang nih tulisannya. Ininya belum dipasang tulisannya sini. Gua sini. Ya, enggak ini pasang lepas gini dulu sini. Nah, kita pasang dulu ya. Oh itu lampu, itu lampu. Nanti dulu nih pasangnya di sini. Mama. Nah, bentar. Itu lampu ini nih. Pasang ini. Tempelin sini. Tempelin di sini. Gini. Pasang ini. Nah, gini. Ini kebalik, Kak. Ini guys. Jakarta. Ini lampu. Ya. Lampunya kayak gini. Kan itu Nino-Ninonya 5. Nah, sayang. Bubu.
sini tuh. Nih, Adi pasang lampunya nih. Di sini, di sini. Pasang tuh. Ini merah ya. Mama, ini mah. Ada lagi nggak pohonnya? Ada. Ya pas lah. Pas. Ini? Nah. Oh, udah dipasang lampunya, hebat Adi. Ini deh. Itu belum selesai. Ini boleh pasang lampu-lampunya. Dek, pasang dek. Pasang. Ini pasang dek, sampingnya nih. Nih, pasang nih. Di lampu yang kayak gini tuh, bos ini tuh lampumu itu. Pasang. Ya nggak apa-apa. Nih pasang, kalau masang. Yang biru di bawah. Nih yang biru di atas, yang merah di bawah. Pasang yang benar. Aa, duduknya di sini deh. Enggak, jangan Mama, nih. Oh iya, pintar dah pasang. Baca. Udah pasang lampu lagi nggak? Nih. Pasang lampu. Nyok. Lampu. Pasang ya guys. Udah mah. Udah, ini belakangnya sekarang. Belakangnya. Hmm. Nih. Nih. Udah nanti pasang dulu. Dipasang dulu lampu namanya. Mana? Ya itu yang mau bilang tadi. Di belakangnya nih. Ya. Udah. Ya. Mati. Oh iya. Ya. Pasang dulu ya. Ini yang ini. Nah sekarang. Oke guys. Pasang semua nih. Yuk kita sekarang pasang. Yang biru. Oh, Iya. kita mulai pasang kereta apinya. Kereta apinya ada dulu. Ini satu lagi ya? Pasang tengah-tengahnya. Pasangnya. Kita pasang tengah-tengahnya. Nih, kalau ini aja. Kita hanya kedekatan itu jauhin. Nah, sekarang itu kosong di sebelah sana. Ya nanti dulu. Nanti dulu, makan toilet apa?
jalan. Ada nggak di jalan? Di atas ya. Ini bang. Nah, jalan. Jatuh. Kayaknya dia nggak bisa banyak-banyak deh. Bisa. Kita pakai dulu. Lewat. Nanti dulu. Ini nggak Dia usah. berdua aja, nggak kuat dia waktu beban-bebanan. Ini keretanya yang lain lagi. Kayak itu kayaknya bagus. Awas sini, awas. Tetap lah. Nanti dulu, awas dulu. Awas sebelah sini. Ini aku yang ketinggalan. Nanti. Nanti awas dulu. Nanti dulu, sebentar. Nanti di sebelah sini nih. Ya. Ada dokter lewat sini. Nanti dulu. Adek, minggir dulu, jangan di situ. Ke sana tempat A. Nah, kita pasang dulu ya. Sini mana tadi? Kita mau buat eksperimen. Ini praktek itu. Iya nanti. Dadah. Ya nanti dulu. Ini apa? Nanti satu-satu selesainya nanti ya, satu-satu ya. Bisa. Bukunya satu lagi. Nanti dulu. Diam dulu nanti sebentar. Ininya nggak pas musuhnya. Keretanya nggak bisa lewat. Sebentar. Udah, ngapain lagi? Sini. Nanti ke sini, diam dulu sini. Nih, di sini tiba-tiba guys ada mobil truk. Dan ternyata kereta apinya jalan. Dan menabrak. Nah, di situ ada apa? Sini, Kaira, sini. Nah, guys, ternyata kereta apinya nabrak. Nah, sekarang kereta apinya biar jalan lagi. Dia menabrak. Ya, nanti. Sekarang itu mobil yang lain, taruh sini. Mobil hitam buat Taruh sini, pisang. ini nanti yang lain. Temennya itu khawatir sama dia. Terus dianya nyangkut Aslan di sini, ada geser. Sini, Aslan masuk. Terus temennya Nanti dipasin dulu dengan kereta apinya. Tabrakan guys. Jangan dorong. Jadi dorong. Jangan dorong. Wah, nabrak guys. Waduh. Ayo tolong bantuin itu. Bantuin deh. Ayo bantuin. Bantuin, Pak. Kita bantuin si Dani. Bantuin, Pak. Jangan di situ adanya, sebelah sana. Waduh, supirnya mati. Ya, sebelah sana. Nah. Mama, supirnya mati. Oh iya. Sekarang truk yang gede mana? Mobil molan.
mobilnya di sini. Sekarang dia nabrak ekskavator. Nah, ekskavator, awas. Ini enggak, ini di sini. Nah, kereta apinya lewat. Ini kok kereta apinya nggak jalan? Oh, tabrakan, jeget. Kereta apinya nabrak deh. Oh ya, ada Ibu Peri sini, Ibu Peri, tolongin, tolong Ibu Peri ini dirubah biar gak tabrakan. Bim salah bimba, bim salah bimba. Katanya masih tabrak. Dan ternyata mobilnya tiba-tiba mundur, keretanya jalan sendiri, guys. Mana bisa? Mana boneka labubunya, coba dia lagi jalan. Mana boneka labubunya? Ini papu lagi dipenuhi. Sama tukasnya. Ini sekarang si labubunya, sini, sini. Saya mau tahu. Ini guys, labubunya tadi kita dapat. Saya have next week. Ini kepalanya guys, bisa diputar 360 derajat. Wah, bulunya halus banget. Tuh, kalian bisa lihat halus banget. Lembut banget. Ini cantik banget ya kalau kita taruh di tas. Dan ini tadi kita sempat yang lihat video kita, mungkin kita udah unboxing nih mobilan paket makanan. Ada ayam KFC, ada Wendy's, ada Pizza Hut, ada McD. Terus tadi ngikutin kita juga, kita udah unboxing mobil nih, mobil keren. Ada truk olengnya tuh, kalian bisa lihat sendiri tuh. Dan ada mobil sebentar Molen. Nah, labu dulu kayaknya. Oh iya, katanya muter-muter sendiri guys. Tuh. Biarin. Waduh. Jangan di sini, di sana. Di situ. Ah, nih tabrakannya di sini, tabrakannya di sini. Ada lampu di situ. Saya didorong. Bukan. Keren banget ya, cuk banget. Jangan di situ adeknya, di sebelah sana, di samping A. Nih. Oke guys, sekian dulu ya dari kita. See you besok lagi, dadah gitu. Dadah, adek, dadah, besok lagi ya, dadah. Besok lagi ya, dadah.